Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ телеграфҫӑсем! Эпир сирӗн ума уҫӑ эфира тухрӑмӑр. Пирӗн патра хӑнара паян филологи докторӗ, профессор Юрий Артемьев. Ырӑ кун пултӑр, Юрий Михайлович. Ырӑ кун, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Юрий Михайлович, ыйту хатӗрлесе килтӗр пуль пирӗн телеграфҫӑсем валли? Ыйтӑвӗ пур. Тархасшӑн паллаштарӑр. Ак ҫак кӗнекене эп ӑна вун тӑваттӑмӗш, вун пиллӗкмӗш ҫулта кӑларнӑ. «Шӑпа карчӗсем» ятлӑ. Ҫак кӗнекере миҫе автор пултарулӑхне пӑхса тухнӑ. Вот ҫавна ыйтасшӑн эп. Вӗсенчен пиллӗкӗшне тупмаллинче кӗнеке вӗҫӗнче кӑтартнӑ. Вот тепӗр темҫе ҫук. Вот пурӗ миҫе автор пултарулӑхне пӑхса тухнӑ ҫак кӗнекере. Хушамачӗсене каласан тата лайӑхрах пулать паллах. Паллах, ӗнтӗ паллах. Хушамачӗсене каламасан мӗн интерес пире? Кашнин, кашнин хушаматне. Ну, каламастӑп миҫе, вот ҫавна лайӑх пулӗч. А парне вырӑнне вара эп кайран ак ҫак кӗнекене парасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн ку пӗрре ҫеҫ юлчӗ ман хамӑн та ак ҫак кӗнекене. Чӑн Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр ятлӑ. Ҫичӗ автор. Чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр. Сирӗн вӑл паллӑ кӗнеке литература тӗптевӗнче ҫапла вӗт эпир пӗлетпӗр. Эсир иртнӗ ӗмӗрте ҫирӗммӗш ӗмӗр талккӑшӗнче ҫичӗ писателе унта ӗнтӗ поэт та пур ҫапла вӗт ҫичӗ ҫыравҫа уйӑрса палӑртатӑр. Вӗсенчен чи пысӑкки ман шутӑмпа сирӗншӗн вӗҫӗ-хӗррисӗр кӑсӑклантараканни, тӗпчеттерекенни Константин Иванов пултарулӑхӗ. Ҫапла-и, ҫук-и? Ну, ыйтӑвӗ чӑнах та питӗ хӑйне майлӑ хуравлама ансат мар. Ҫак кӗнекене илес пулсассӑн та унта ҫичӗ автора пӑхса тухнӑ. Константин Иванов, Ҫеҫпӗл, Федор Павлов, Тӑхти, Хусанкай, Уяр, Скворцов. Ҫиччӗ. Манӑн вот ҫав критерий теҫҫӗ, хакламалли аршӑн ӗнтӗ ку. Вот мӗнле, мӗнпе виҫмелле писатель пултарулӑхне? Вӑл питӗ кӑткӑс япала вӑл. Вертикальпе виҫмесессӗн ҫӳлелле калӑпӑр, картсене питӗ йывӑр. Горизонтальпе капла пырсассӑн пурте пӗр пек курӑнаҫҫӗ. Вертикальпе виҫме тытӑнан та кашнин иккен хӑйӗн шайӗ пур. Картлашки. Картлашки пур. Ҫавна тупма питӗ кӑткӑс вӑл, питӗ ҫӑмӑл мар. Ӑна питӗ тӗплӗн ҫине тӑрса кашни писателӗн пултарулӑхне хӑйне евӗрлӗхне уҫса палӑртма пулать. Унсӑрӑн капла пысӑккӑн илсессӗн вӗсем пурте талантлӑ, чӑнах та ҫиччӗшне илсессӗн. Унтан тата хӗссе, ансӑрлатса пӑхсассӑн виҫҫӗ хӑварма пулать. Константин Васильевич, Ҫеҫпӗл, Хусанкай. Эпир халь Петр Петрович Хусанкая тӗрӗссипе илсессӗн ҫав уйрӑмах унӑн ҫирӗммӗш ҫулсенчи поэзине ҫителӗклӗ таран ку таранччен те тӗпчеймерӗмӗр. Вӑл, вӑл тӗлӗнтерсе ярать ҫирӗммӗш ҫулсенче. Мӗнле вӑл ҫав вунсаккӑр ҫирӗмри ҫирӗмри йӗкӗт ҫавӑн пек ҫавӑн пек тӗнче поэзийӗн шайне хӑпарма пултарнӑ, тӗнче поэзийӗн контекстне вирхӗнсе кӗме пултарнӑ вӑл. Вот вӑл камсене кӑна вуламан, камран кӑна вӗренмен, анчах та ҫавӑн пек мӗн литература тӗпчевӗнче ҫавӑн пек шухӑш пур. Ҫынсенчен вӗренсе, ҫынсене евӗрлесе поэт хӑй ҫулне шыраса хӑй патне утать. Хӑйне тупать юлашкинчен. Чӑн-чӑн талант пулсассӑн. Ҫав ҫынна евӗрлесе ҫынран курса ҫырнисем вӗсем сисӗнмеҫҫӗ, вӗсем шӑранса, ирӗлсе каяҫҫӗ хӑйӗн поэзийӗнче. Курӑнмаҫҫӗ те вӗсем. Эсир Константин Иванов ҫинчен каларӑр ӗнтӗ чӑн тӳпере ҫич ҫӑлтӑр кӗнекере те питӗ тарӑн тӗпчев кӑлартӑр. Ун хыҫҫӑн ятарласа уйрӑм кӗнекен те кӑлартӑр ҫапла вӗт. Эппин, унӑн хайлавӗ, унӑн вилӗмсӗр Нарспийӗ нихҫан уҫса пӗтерейми. Ӑна пирӗн литературоведсем ҫеҫ мар, ӑна ҫыравҫӑсем те тӗпчеҫҫӗ. Сӑмахран, Анатолий Кибечӗн кӗнеки тухрӗ вӑл енпе нумай пулмасть. Светлана Асаматӑн кӗнеки тухнӑ иккене вуламан-ха ӗнтӗ. Упаҫҫи, сӑмахран, тӗпченӗ ҫав вӑрттӑнлӑха Нарспи хайлавӑн тарӑнӑшне. Тата ыттисем те нумайӑн вӗсем ҫапла вӗт. Эсир ҫӗннине мӗн калайрӑр юлашки вӑхӑтра кӑларнӑ тӗпчевӗрте? Вот ҫавӑн патне пырасшӑнччӗ эсир мана халь тӗрӗс ҫул пӑрса ятӑр, вот ҫул ҫине кӑтартса. Мӗншӗн тесессӗн Хусан кайран эп пуҫларӑм та виҫҫӗмӗшӗ, вӗсем виҫҫӗш те ҫав Иванов, Ҫеҫпӗл, Хусанкай, виҫҫӗш те вӗсем пӗртаннисем ҫав пек калама пулать. Пӗртаннисем, эп халь хӑюллӑн ҫав пек шухӑш патне пырса тухрӑм. Эпир малтан Хусанкая та тӗпчесе ҫитермен. Вот халь тӗплӗн пӑхсассӑн ҫанта ҫитет иккен. Анчах та пӗр сӑмахпа калас пулсассӑн Константин Васильевич Иванов хӑйпе пӗртаннисем хушшинче пуҫламӑшӗ теме пулать. Ку питӗ хӑйне майлӑ мӗн формула, пуҫламӑшӗ. Пысӑк, пӗчӗк тесе калама питӗ асӑрханас пать. Асӑрханас пать. Унта аптека виҫипе виҫсе ӑна хакламалла. Константин Васильевич, паллах ӗнтӗ, вӑл тӗлӗнтермӗш пирӗншӗн, кӗтрет теҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн Мустай Карим та вот пушкӑрт поэчӗ тӗлӗнсе ҫырать, ӑмсанса ҫырать чӑвашсене пире. Эп тет ӑмсанап чӑвашсене, ҫавӑн пекрех шухӑш калать вӑл. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та вӗсен ун пек поэт пулман. Ҫав вӑхӑтра ҫирӗмӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче кӑна вӑл Нарспине 1908 ҫулта тӗрӗссипе ҫырса пӗтерет. Пичетленнӗ ҫав ҫулта ӗнтӗ. Ҫав ҫулта ҫуркунне ҫырса пӗтерет ӑна. Ну, вара ӗнтӗ ҫавӑн хыҫҫӑн ҫав ҫулах тухать вӑл. Юрий Михайлович, каҫарӑр тархасшӑн, сирӗн шухӑшӑра тататӑп ӗнтӗ. Телеграфҫӑсем хутшӑнасшӑн та пирӗн калаҫӑва. Ҫыхӑнар-и вӗсемпе? Тархасшӑн. Уҫӑ эфирта вӗт-ха. Алло, итлетпӗр сире, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, Марина Федоровна, Юрий Михайлович. Шӑпа картишӗн кӗнекере пурӗ миҫе автор пултарулӑхне кӑтартнӑ хурава парасшӑн. Ултӑ автор пултарулӑхне кӑтартнӑ. Павлов, Тухи, Элиева, Уяр, ой, Таллерова, Скворцов. Миҫе пулчӗ? Улттӑ тесе калать-ха вӑл. Улттӑ. Эпир ҫапах та туллирех хурав кӗтесшӗн. Тавтапуҫах сире. Тавтапуҫах маттур шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Кӑш ҫеҫ тата пӗртак шыранса пӑхсассӑн лайӑх пулӗччӗ. Тем пек аван пулӗччӗ. Ыйтӑвӗ ӗнтӗ ансат мар, мӗншӗн тесессӗн кӗнекене вуламасӑр мӗнле хуравлан-ха ку ыйту ҫине, ӑна интернетра шыраса тупаймастӑн. Юрий Михайлович, ҫав Нарспи пирки малалла калаҫар, каҫарӑр, тепӗр хут ыйтатӑп. Нарспи, Нарспи пирки ӗнтӗ пирӗн вӑл ҫав 1908 ҫулта тухнӑ хыҫҫӑн мӗн, мӗн чухлӗ кӗнеке тухнӑ Константин Васильевич Иванов пултарулӑхӗпе, мӗн чухлӗ Нарспине ятарласа тӗпченӗ статьясем, кӗнекесем те тухнӑ, уйрӑм кӗнекесем. Ҫапах та вӑл вӗҫӗ-хӗррисӗр тӗпчемелли, шырамалли тема. Эпир ӑна кашни ӑру хӑйӗн чӑнлӑхне уҫса палӑртма тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесессӗн самана улшӑнать, ҫӗнӗ ыйтусем актуаллӑ пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Вӗсем вӗсене асӑрхаман калӑпӑр пӗр вунӑ ҫул каялла. Куҫӗ ҫулать. Кӗтмен ҫӗртен вӗсем ҫав тери ҫивӗчленсе ҫынсен умне тухса тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пек ыйтусем Нарспи пирки калӑпӑр мӗн кӑна ҫырман. Вот Нарспи ӗнтӗ вӑл чӑнах та пирӗн тӗрӗссипе халӑх идеалӗ тесе калама пулать ӑна, ним чухлӗ те иккӗленмесӗр. Чӑваш хӗрарӑмӗн хӗрӗн, калӑпӑр, малтан кайран качча тухать. Чӑваш хӗрарӑмӗн идеалӗ тесе калама пулать. Анчах вӑл Анчах та нумайӑшӗ ҫав шухӑшпа килӗшмесӗр урӑхла хаклакансем пулнӑ чӑваш литературин историйӗнче, чӑваш культурин историйӗнчех. Нумайӑшӗ вот ҫав уйрӑмах ӗнтӗ ҫав Нарспи Сетнере качча тухаймасть, вӗт-ха ӗнтӗ вӑл. шӑпа ҫавӑн пек ҫаврӑнса тухать. Телейсӗр ӗнтӗ вӑл. Вот пуян ҫын хӗрӗ качча илет ӑна ӗнтӗ вӑл мӗн тӑхтаман, тӑхтаман. Вот ҫак телейсӗр юрату вӑл мӗн патне илсе пырать? Константин Васильевич Иванов ҫыннӑн ҫав гуманизм тепӗр. Ҫын, хӗрарӑм, арҫын, унӑн хакӗ, унӑн пӗлтерӗшӗ ӑна никам та пӗчӗклетме, таптама, амантма, вӗлерме тивӗҫлӗ мар. Вот ҫынна. Тепӗр енчен ҫав вӑхӑтрах Нарспи вӗлерет Тӑхтамана. Анчах та пӗрре пӑхсассӑн мӗн пек туйӑнать Нарспине айӑплакансем ҫам пек калаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем ним те мӗн тумасӑр, пӑркаланмасӑр тӳрех вот ҫынна вӗлернӗ, ун пек юрамасть. Апла мар-ҫке-ха. Лару-тӑрӑвне пӑхаҫҫӗ юристсем. Вот мӗнле пулса тухнӑ? Вӑл чӑваш культуринче, чӑваш историйӗнче Нарспи, ман шутпа, пӗрремӗш хӑйӗн ҫын прависене, хӑйӗн хакне пурте илтмелле кӑшкӑрса, макӑрса пӗлтерет вӑл. Тӗнче умне кӑларать тӗрӗссипе. Халь тухнӑ ӗнтӗ вӑл Константин Васильевича пула. Ҫавна пула Нарспине ӑнланма пулать, ӑна ҫавӑнпа та асӑрханса, ҫемҫен, мӗнле каламалла, кӑнтаммӑн мар ҫав лару-тӑрусене пӗтӗм кӑткӑслӑхне шута илсе хаклас пулать. Мӗне пула Нарспине ҫавӑн патне илсе ҫитернӗ. Ҫак вилӗмсӗр текен хайлав ӗнтӗ вӑл вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫтарӗ-ха ӗнтӗ, пире ун ҫинчен калаҫма талӑк та ҫитмӗ, ҫапла вӗт? Ҫапла, конечно. Пӗр чарӑнми калаҫас пулсассӑн та. Юрий Михайлович, паянхи литература ҫинчен калаҫас килет. Паянхи пирӗн литература талкӑшӗнчи лару-тӑру. Мӗнле хаклатӑр эсир ӑна? Мӗн патне утатпӑр эпир? Мӗншӗн паянхин ҫак лару-тӑрӑвӑн сӑлтавӗ ӑҫта? Эсир тымарӗсене пӗлетӗр. Мӗншӗн тесен эсир ҫак иртнӗ ҫӗрҫуллӑх литературине витӗр курӑнмалла тӗпченӗ йӑлт. Ну, эсир хакланипе ӗнтӗ юрӗ тейӗпӗр. Ун пекех мар пулсассӑн та кӑшт ӳстерсе аванс паратӑр эсир мана. Эп каласшӑн, чӑнах та кирек мӗнле литературӑн паянхи сӑн-сӑпатне курас тесессӗн ӑна критика тӗкӗрӗнче курмалла. Анчах та пирӗн критика ӗнтӗ вӑл, мӗнле каламалла, тахҫантанпах вӑл, мӗнле каламалла, пач пӗтнӗ тесессӗн тӗрӗс мар пуль, пӑт-пат тухкалаҫҫӗ, анчах та унчченхипе танлаштарсассӑн пирӗн критика халь питӗ айван шайра вӑл. Вӑл ҫук та тесессӗн те юрать, мӗншӗн тесессӗн. Ҫавӑнпа та кашни хӑй хӑй сӑнаса пырать пулсассӑн вулакансем пирӗн питӗ хастар вулакансем пур нумайӑшӗ. Вӗсем, вӗсем ман шутпа нумайӑшӗ хӑю ҫитереймеҫҫӗ. Литературӑпа тӗплӗн паллашса ҫӗнӗ кӗнекесемпе вуласах пыракан вулакансем, ман шутпа, вӗсем критиксем, хӑйне майлӑ критиксем. Нумайӑшӗ хӑю ҫитереймеҫҫӗ пичетре, пичетленме. Паллах. Телекураҫӑсем шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ те, Юрий Михайлович, пирӗн итлемех тивет. Тен, тӗрӗс хурав парӗҫ. Тепре итлесе пӑхар. Алло, итлетпӗр сире. Здравствуйте, Марина. Ырӑ кун пултӑр. Ага, вот эп ҫакӑнта хуравласа пӑхасшӑн. Ултӑ, ултӑ писатель вӗсем. Ячӗсене асӑнӑр-ха. Павлов, Тӑхта, Элиев, Хветӗр Уяр, Скворцов и Таллеров. Скворцов, Таллеров. Ҫак шӑпа карчӗсем кӗнекере тепӗр хут кӑтартӑр-ха, Юрий Михайлович. Ҫак ятсем тӗрӗсех калар-и? Тепӗр хут тимлӗрех вуласа пӑхсассӑн ҫав каларӑм ӗнтӗ вӗҫӗнче тупмаллинче унта хушамачӗсене кӑтартмасӑр виҫӗ Каласа ячӗ Юрий Михайлович пулӑшрӗ. Тата унта пур, темиҫе, ну унта тата пур унта. Вот, вот ҫавсене, ҫавсен хушамачӗсене асӑнсан лайӑх пулатчӗ, хушса пиллӗкӗш ҫумне. Эпир ҫапах та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, тӗрӗсрех, туллирех хурав кӗтме пӑрахмастпӑр-ха. Кӑларӑм вӗҫлениччен вӑхӑчӗ нумаях мар пулин те шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр тӗрӗс хуравпа, мӗншӗн тесен сире парни кӗтет. Пирӗн ҫыракансем паян сахал мар. Паянхи литературӑна илес пулсан, паллах, пирӗн йышпа пӑхсассӑн, шутпа, питӗ нумайӑн эпир. Тен, чылай чухне ҫапла шухӑш пырса кӗрет. Ун чухлӗ писатель вӑл, вӑл кашни. Пӗр 20 чӑваш пуҫне лекет те пуль пирӗн пӗр писатель. Начар мар пулин те вӑл. Пӗр енчен пӑхсан ҫапла, анчах та пахалӑх кирлӗ вӗт-ха, пахалӑх кирлӗ. Юлашки вӑхӑтра хулӑн романсем те тухкаларӗҫ пирӗн, калӑпӑр. Вот унта пин страница патнелле ҫитекен романсем тухрӗҫ. Николай Сорокинӑн, калӑпӑр, унта Кипечӗн тухрӗҫ. Вот Юрий Сан икӗ-виҫӗ роман ҫырса пичетлерӗ. Унтан Николай Максимов, эп халь чи пысӑк калӑплӑ хайлавсене ҫеҫ илеп, романсем те пӗр, чӑваш романистики. Мӗн калама пулать? Вот чӑн малтан, паллах ӗнтӗ, Николай Максимов вӑл вот ҫав чӑваш романӗн ҫӗнӗ проектне сӗнчӗ вӑл. Вӑл хӑйне майлӑ, хӑйӗн историллӗ концепци ун, чӑваш романӗн. Вӑл ӗлӗкхи традициллӗ типизаци ҫулӗпе пымасть вӑл. Вӑл ун хӑйӗн. Вӑл ытларах чухне даже ҫав халӑх эпосӗн героикинчи пек кӑтартать хӑйӗн тӗп геройне Сентиерне. Унпа полемикӑна кӗме пулать, тавлашма пулать. Ну вӑл хӑйӗн ун, хӑйӗн ун. Ҫавӑнпа та эп ӑна Ман шутпа, ҫав пысӑк ҫитӗнӳсене пӑхмасӑрах ман сӗнес килет ытларах ҫав илемлӗх тӗнчи пирки ытларах ӗҫлеме. Историлле концепци тӗлӗнсе каймалла, пысӑк калӑплӑ. Унта кам кӑна ҫук, Суворовсем, Кӗтерне патша, Потемкинсем унта, Орловсем, Пугачев. Истори чӑнлӑхӗнчен да, аякка тарман, ҫапла вӗт? Ҫапла. Шута илнӗ. Вот ку енӗпе ман шутпа пысӑк ҫитӗнӳ пулчӗ. Ҫапах та ман шутпа илемлӗх, сӑнарлӑх пирки Максимова ман хамӑн сӗнес килет. Ман унпа калаҫмалли ҫав енче. Унтан Юрий Сан романӗсем. Тӗлӗнсе каймалла. Юрий Сан вӑл вообще вӑл мӗнле каламалла, вӑл вулкан пек. Вирхӗнсе тухать те вӑл, унтан ҫав лава ҫӗр ҫине мӗнле ӳкет, ҫапла хытса ларать. Лава. Эп мӗн каласшӑн, ӑна лайӑх редактор. Вот или он хӑйӗн, наверное, ҫавна ӗҫлемелле. Ҫав енӗпе ун вирхӗнсе тухать, калӑпӑр, ун хӑйне чараймасть вӑл. Вӑл, вӑл тӗлӗнсе каймалла пысӑк талант. Вот калӑпӑр, юлашки нацмен унта тухрӗ. Ӑна эпир сӳтсе яврӑмӑр, эп унта хутшӑнтӑм. Паллах, вӑл, вӑл, вӑл Турӑ панӑ талант. Анчах та вӑл ҫавӑн пек чылай чухне пӗр вӗҫӗмсӗр пӗр ҫынсене асӑрхаҫҫӗ пирӗн. Наградӑсем, илемлӗ, хисеплӗ ятсем тӑпӑлтараҫҫӗ. Эп ӑна сана ниҫта та курман ҫав пек. Пӗр-пӗр сцена ҫинче, театрта мӗнте пулсассӑн панине, пичетре. Вӑл ҫырать, вӑл хӑй ӗҫне тӑвать, вӑл ӑна кирлӗ те мар пуль. Вӑл Пур, Мускавра параҫҫӗ ӑна, Мускавра унӑн премисем пур. ӗнтӗ вӑл Мускав вӗт-ха, Мускав пирӗн чӑваш халӑхӗшӗн. Чӑваш халӑхӗ курмалла вӑл. Пирӗн мӗнле писательсем, мӗн ҫыраҫҫӗ вӗсем, кама валли ҫыраҫҫӗ вӗсем, халӑха мӗн параҫҫӗ вӗсем, халӑх чунне вӗсем пуянлатаҫҫӗ ҫав писательсем. Вӑл чун апачӗ-ҫке-ха литература. Вӑл хырӑмпа пурӑннипе ҫеҫ мар, хырӑм, хырӑм тутӑ пулнипе вот римлянсем, авалхи Рим импери мӗншӗн пӗтнӗ? Вӗсем малтан теҫҫӗ, мӗн хырӑма тултармалла тенӗ, ҫӑкӑр кирлӗ тенӗ. Унтан вара только зрелище тет, курмалли, темскер концертсем ӗнтӗ вӗсем, йӑпану, темскер. Ҫавна пула вӗсем ҫавна мала лартнине пула пӗтнӗ патшалӑхӗ. Хырӑм ҫинчен кӑна шутлас пулсан, каҫару пулсан, апат та йӑпану ҫинчен шутлас пулсассӑн ҫын мӗншӗн ура ҫине тӑнӑ-ши ӗнтӗ? Ахальтен тӑман пуль вӑл. Чун апачӗ. Тӳпенелле ахальтен мар туртӑнать пуль вӑл этем Вӑл тӗрӗссипе илсессӗн чӑваш литературинче вӑл эпир ӑна ӗнтӗ вӑл Урӑх ним те параймасть ҫак чун апатне вулакансене. Пирӗн халӑх питӗ вулать. Вулага, вулакан халӑх. Эпир халсӑр халӑх мар эпир. Ҫакӑн пек ҫынсем пурри мана эп классиксем пирки каламастӑп та. Вот калӑпӑр унта-ха. Вот юлашки вӑхӑтра Петя Яковлев, Петр, Петр Яковлев калӑпӑр. Унтан Афале Гендепе тӑпри ҫӑмӑл пултӑр. Ҫак вӑхӑтра нумай та пулмасть ҫӗре кӗнӗ терӗҫ. Эп хам илтрӗм. 70 тултарчӗ те ҫӗре кӗчӗ. Тӗлӗнсе каймалла пысӑк талантсем. Федор Муратовсем пурччӗ пирӗн. Мартьянова, Люба Мартьянова, Николай Теветкел, вӗсене хисеплесе тухсассӑн евӗр питӗ халсӑр халӑх мар. Анчах та вӗсем. Кам валли ҫыраҫҫӗ? Халӑх пӗлмест пулсассӑн ҫавсене вӗсен усси питӗ сахал. Вӗсем Михха ҫырнипе ҫеҫ мар, халӑх чунне кӗрсе вӗсем ӑна хускатмалла, вӗсем пуянлатмалла халӑх чунне. Литературӑн пӗлтерӗшӗ ҫавӑнта. Кӗнекесем тухсах тӑнӑ-ха. Сӑмахран, пирӗн пӗртен-пӗр литература журналӗ пур, Тӑван Атӑл. Унта та вӗсен хайлавӗсем тухса пыраҫҫӗ, сӑмах май каласассӑн. Юлашки кӑҫалхине илес пулсассӑн та пӗр пилӗк-ултӑ номер эп киленсе пӑхса пытӑм ҫав Арсений Тарасовӑн та халь ҫӗнӗ редактор вот ҫав мӗнсене да нумай япала асӑрхарӑм эп. Публицистика кӑштах чӗрӗлсе пыни. Публицистикӑн ведь паян пирӗн публицистика кирлӗ литературӑна. Мӗншӗн тесессӗн вӑл тӳррӗн тухма пултарать ҫынсене чан ҫапнӑ пек. Чан ҫапнӑ пек. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ чӑнах та ӑнланса пӗтерейменнипе, может быть, вӑхӑт ҫуккипе. Вот Ҫеҫпӗл ведь чан ҫапнӑ пек вӑратнӑ. Эппин, ӗмӗрсерен ҫавӑн пек ҫӗр ҫул иртсен пулсассӑн та ҫав халӑхшӑн чан Чан кирлӗ пире. Шел пулин те пирӗн эфир вӑхӑчӗ иртсе кайрӗ. Калаҫмалли нумай чӑваш литературинче те уҫман ҫерем Талккӑшӗ питӗ пысӑк. Ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Ӗҫӗ, паллах, чӑваш калашле. Эпир кайсан та Юля ҫапла пултӑр та ҫӗнӗ ӑрусем ҫӗнӗлле пӑхса тата тарӑнрах ӗҫсем ҫырӗҫ-ха. Тавтапуҫ сире. Ӗҫлемелли мӑйтаран. Тавтапуҫ сире хӑвӑра. Тавах вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Сывлӑх пултӑр телекуравҫӑсене те. Упрӑр хӑвӑра, ан чирлӗр.